Esei ta un di e preokupashonnan i un di e motibunan tambe pa kual for di algun aña pasá a kuminsá ku e trayekto pa kambia e lei. I si mi wak tambe tur lokual ku mi ta lesa den media, e impreshon eróneo ta wòrdu kreá ku tur hende aktualmente ta pagando $80, kual no ta e realidat, pasobra e lei aktual ta bisa bo tarifa ku bo ta paga na jaarlijkse bijdrage ta dependé di bo eigen vermogen, dus e kapital ku bo a invertí den bo negoshi. Anto manera bo a bisa korektamente, na e momento ku bo ta start bo negoshi, hopi bia bo ta kuminsá chikitu, bo no tin hopi kapital, bo no tin hopi eigen vermogen, pero segun e añanan ta bai i bo ta hasi mas, generá mas entrada, generá ganashi, pasobra ta p'esei segun mi bo ta lanta bo negoshi, e eigen vermogen ta subi i bo tin e obligashon, manera e lei ta stipulá, pa bo bini i raportá ku bo eigen vermogen a kambia. Asta na e momento ku bo tin pèrdida, nos ta haña algun kliente, no mashá, ku ta bin tambe bisa, Hey, mi eigen vermogen a baha, anto konforme e lei nos ta adaptá e montante ku nan tin ku paga tur aña na jaarlijkse bijdrage. Pero e gran mayoria di empresarionan lamentablemente no ta kumpli ku esei. Anto were e konsekuensia ta ku awor aki por ta ku nan tin dies, 20 aña ta eksistí, nan ta pagando un montante ku ta a base riba nan startkapital di 10 òf 20 aña pasá ku no ta kuadra ku e realidat.